dokkal immorde Allah harakadi wa ishraq rabbaniya e fuɗande immorde Allah subhanahu wa ta'ala wa ni'ma ilahiya e nema immorɗo ka Allah yadzifuha Allah hino fero o nema ɗo fi qulubil mukhlisina min ibadihi e ɓerɗe ɓe laaɓuɓe e jeyaɓe makko ɓe jakana fo okkete wona muslimina en ɗo ko mukhlisina min ibadillah laaɓuɓe ɓen e jeyaɓe Allah ɓen ko ɓen ɗon Allah okkata andugol ko wiyete kon musidɗo yagal fi Allah wal asfiya e laaɓuɓe poy min awliyaihi e weldiɓe makko kanko Allah wal atqiya e ɓurɓe hulde ɓe min halqihi e tagude makko ko ɓeɗo okkete ko wiyete kon andugol valeur ko wiyete kon musidɗo yagal fi Allah joni noon o wi jomirawo subhanahu wa ta'ala simo yewtan o wi law anfaqta ma fi l ardi jami'a ma allafta bayna qulubihim walakinna allaha allafa bayna qulubihim ndaare ɗo fewndo islam arata tawno hari piiro moola nango hino hakkunde arabuɓe hakkunde leƴƴi maɓɓe hino wiyeteno al aus wal hasraj piiro heɓugo duuɓi heewɗi piiro juutugo lakin alaa ko geraka fiyo ngon piiro ɗo yongo de tawi mattata few ko islam o nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓaaɓe hewti ɓa islam o ñiiɓi kaka l'islam tu wawno rewrude ñippa on gere ɗon de itta batte makko on ɓora daƴƴe makko ɗen o yiwa few islam on fetto wawi wadde siga ɗum noon ɓe puisque fiyon no islam ko ɓernde nde woni e henndade ko ɗum waɗi waɗɗo tarif on ɗo o wi ko laɓɓinanɓe Allah ɓen Allah subahana taala okkata ko wiyete kon musidɗo yagal islam summa jomirawo subahana taala mo wiyen kadi soto al imran واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا andite fewndo wonno ɗon ayruɓe andite ko waɗano ɗon e jahiliya e majjereji e probléme ji jomirawo subahana taala ka moƴƴere makko e sabu nemo makko o waɗi on joni musidɓe tawi hande kadi guere gasta hakkude moɗon haray ko ɗum ɗo de woni tarif ko oɗo ceernojo jonne fiyen faamu ko wiyete kon al ukhwatu fillah joni noon si Allah neno ni goɗɗo tigi tigi o faami ko wiyete kon wongol julɓe ɓen fof siɓɓe makko fi Allah haray himo jogii baraji molanaɗi taw selon makuji nelaɗo ɗin sallllahu alayhi wa sallam e selon alqouranul karim joni noon ko adi kon fof taw ko faameten e oɗo dartu no min wirino wona musidɗo yaagal tawayngal ngal ko didangal e hoore intérêt on faami tawgol ɗo yimɓe no wawi wonde no julɓe ɗiɗo haray ɓe weldi kono noon sa ndaari a tawa goɗɗo no ley toon goɗɗo e maɓɓe haray no mari intérêt e hoore oya ɗum noon ka waɗi wo wallahi ñande intérêt on ko tuwara e hawrnaati haray dow ko ɓe welduno ko hande kadi haray ɗum ɗo lanni hakkude maɓɓe ma ɗum mi ara ɗo mi hollira giggol mi inna ko fi Allah kono hara hina intérêt joni sur place mi faandi kono ko intérêt aroyaɓe yeeso kono ala kulli hal hara goɗɗum no soomi ley ton ɗiɗo fof wona ɗi giggolji ɗo Allah subahana taala woni ko faala wona ɗi giggolji ɗo woni ko wonɗen janngude ɗo fiimu wona ɗi woni ko nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ne'iri sahabaɓe en faama joni e nder darton ko woni arde kon sabu noon kala giggol tawngol wi'ama ko fi Allah haysi wi'ama ko fi Allah tawi ko fenande ko goɗɗum ngo soomi ley ton ma mi wiima ɗo uhibbuka fillah miɗo yiɗirma fi Allah kono hara hina haqiqa fil haqiqati femmu on hara hina ko luttata ɓenni o ma kana lillah kala ko woni fi Allah dama wattasal wallahi ɗum tigi ñiiɓa jokkodira kadi kupata few wa ma kana li gayrillah kala ko tawi ɗum ɗo ko fii goɗɗum ngo waɗira hara wona fi Allah inqata'a taƴay wanfasal ɗum tigi seeɗay donc ko ɗon no fiyen anndu gundoji siɗa humpa anndugol an e goɗɗo siko fi Allah werdir ɗon habbo fen on ñande ha tawi ma haɓon few taƴodira wo anndu adna fi Allah on few
fes ka yimɓe ɗiɗo wi no weldir fi Allah o koɓe wuuro e hoore muɗum si ɓe seeda e hoore mum mo kala hucca nokku gol kono naayo ɓe won ha tawa ɓe taƴodira haray fi Allah on ala to haray fi Allah on ala to en yiyayi e nder ɗum e darsuji men ɗi inchallah e ko woni arde kon ko ɗum wasi jomiraɗo subahana taala o wi innama almuminuna ihwa o addi yewtereji ko wiyete kon tawkid o addi tabintingol haala kan ko yiyatagol on pellet si ɗon sikkiti fellite wondema almuminuna ihwa julɓe ɓen ɓe fof ko ɓe siɓɓe fa aslihu bayna akhawaykum haray moƴƴine noon ngal siɓɓoyagal ko ɗum woni wata on accungal bona siɓɓoyagal ngal guerel ñiiɓa guerel ngal tabita ha aron tawon Allah subahana taala kono wata on accu ko wiyete kon siɓɓoyagal ngal bona ko ɗum waɗi goɗɗo goo yimowo wi istakfiran min al ihwani innahumu khayrun likanidihim kanzan min alzahabi kam min akhin laka law nabatka naibatun wajadtahu laka khayran min akhi nasabi oɗo o inni wo hay ko an yo julɗo ɗaɓɓu musidɓe busmoɓa ɗaɓɓu musidɓe ɓuri weldoron fi Allah o wi noon ko fi honno puisque hara heeɓi ngalu mawnugo ɓuri kange so heeɓi musidɓe buy ta ko fi Allah weldirɗon ɗum no mawni ɓuri kange no mawni ɓuri piiji ɗi fof tigi tigi on o inni ɗum ɗo ya gero heɓa ɗum noon hara ko buy musidɓe ha ko ɓe bus o wi noon sabu heewi ko heɓata difficulté wallahi heɓa sabu e musidɓe ma ɓe naɓiduɗaɓe Allah yaltine difficulté on hara tampani sabu kala yawitiɗo sabu ko moƴƴo heɓuɗa wallahi sa heeɓi bonɗo on a tawa e sabu jaka fanda kono noon ɗum ɗon fof aslu mum on ko si tawi kaka musidɗo yagal islam heeɓi haray ko ɗum ɗo won tigi tigi on hunde ɗaɓɓande nden haray ko ɗum ɗo wassina Allah sallah sallam ɓe maki afdal al iman al hubbu fillah ko ɓuri mawnude e gomɗina kon haray ko yiɗidirgol yimɓe ɓen fi Allah haray ko ɓuri kadi mana e tawgol si añidirte hara ko fi Allah ko noon e añidirgol fi Allah par ce que so wolde fi yiɗidirgol fi Allah no gasa goɗɗo miijoto joni sinnama julɓe ɓen fof yo weldu woɓɓe goo yaray beere woɓɓe goo zinay woɓɓe goo ko nafiq woɓɓe goo ko fasik joni noon e wi julɓe ɓen fof koyeɓe weldu ɗon andi ɗe mari ka dambugal tawhid ko wiyete kon alwala wal bara weldugol e julɓe ɓen dandino e heferoɓe ɓen joni noon e wi ko wiyete muslim kon fof ko yeɓe welde mum joni noon naafiqi no toon wujjaɓe no toon jattoɓe no toon fenaɓe no toon waɗoɓe baddi no toon cokkitaɓe no toon kono no waddeten ɓe ɗon jabahol ngol ɗon ko ɗum waɗi si ɓe addani ko wiyete kon albourdu fillah añirgol fi Allah ko ɗum sendi añirgol fi Allah si goɗɗo naɓidama ɗo ha ɓe inni oɗo ko yarowo beere e nder ko yarta beere kon an julɗo ngiɗa wawi mo añude kono noon hinayo ittu musidɗo yagal islamu mawgal ngal dow ko añatama ko honɗum ko li annahu yashrabu lhamr ko sabu o yaha beere pet kon ɗum ɗon holliri jaka yo ñande o acciyargol beere wo ko ya artirmo ka siɗɗoma ka yiɗɗa imamu ɗon ka yiɗɗa sallijo on ɗon ka yiɗɗa ustadujo wajotoɗon ɗon ka yiɗɗa karama ko ma ɗon ya afi oɗo kadi ko ɗon hanɗamo yiɗɗa tuhibbuhu fillah hada huwa ko ya añirmo sabu ɗum o woni bondude ɗum wona yo taw de ko sabu goɗɗum ngo ma manditagol puisque enen ɗen mari ella sen añi ɗo goɗɗo hikka fayda ko a wi hay si tawi hari on tigi masalan haray mo boni ɓuri bonteɗon fof aduna o hay so moƴƴoyi ha o foti e sahabaɓe fayda enen ko kan han wawete yiɗitirgol mo noon ko Allah molna ko ya giru gelda e fittandu ma ndum tawa sa añi goɗɗo ko sabu bone mo o jogi ñande acci bone o wo gera kadi forsa wonki maki yiɗam ko ɗum wiyete mujahadatu nafs ko a force wonkiki on faami Muhammadul Busayri noon o wi won nafsu ka tifli in taraktaha shabba ala hubbi radai wa in fatamtaha yanfatin o wi wonki noon no haywa boobo ɗo accuɗo nen makko jogomo ɗo wiya o hentatake yiya ayya ɗa sagatano bara e hara o muyna par ce que so entaka koni kono wonki way koyoki ente won nafsu ka tifli wonki noya boobo
in taraktaha sa accimo shabba wona sagata ala hubbi rada e yiɗugol muyna wa in fatamtaha sa entimo tum yan fatin o en toto donc haray ko ma ente wonki jeɗi donc ko falɗe wiugol gueren kala ko añeten kon hara hino mari preuve ko añirten oɗo julɗo kon ko sabu Allah no añimo fewndo ɗon ñanden ka o iwi e alhaali bone makko o arti karan ɗaɓɓaɗo koye yiɗum fahuwa akhuna fi l'islam. عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه كان في البداية من أشد الناس عداوة للإسلام. سيدنا عمر نجيا أورنو بأن الإسلام نجيا ورب وادي بونيجي بوي كونو ndebetawno benati ka islam nelaɗo du'ike maki allahumma izzal islam bi ahadil umarain allah mi torikema teddinir o islam ɗo yo goto e umarain ɗiɗo naata toon Allah naadi seydna Umar bin Khattab bila ɗum hande kadi nela Allah sallallahu alaihi wasallam yiɗi mo moƴƴa o wonti tigi tigi on sani khulafa'ir rashidin mana ɓaaw nelaɗo lontiɓe ɓen ɗiɗo kanko on deuxiéme no wotton sahabaɓe ɓe tawata kañum hewtano on difficulté au début ka islam kamɓe ɓe heɓali ɓe wari ɓe heɓali probléme ji toon buyi kono hina ɗum noon jaka en taw rewi neɗɗo on ilata o jogiti islam on no haniri no haray koye yejjitanmo ko wanno kon parteji makko ɗi enen noon ɗum e rongo nangodirta tum ɓe nayi même andumago 2002 ko enen wondunoɗo ɗa ma anditi muskila ko ma yejjiten imagine enen ɗo fof lillah mi labdoran sabi Allah hara Allah yejjintinaɗi en taw enen ɗo fof mo kala ko bonnuɗa kon fof artire ka hoore ma tourna toon wallahi so habbiriɗo a wata juurde a wata kono alhamdulillah Allah no yejjitugol no nafa moƴƴa ma hara ko waɗidirten kon hakkunde men hara yejjitata on faami hara goɗɗo si waɗima ɗo bone o yiida ɗum ko ɗum wattuɗa anditude yaahe buya men ɗo hara miwrondirta kono Allah o waɗani en systéme o tawi yejjite si woni balɗe welbite la vie continue hada ho kono donc an kadi wakkilo yejjitana musidɗo ma on bone woni ko yaraynoɗo beere woni ko fiimer woni kala ko watta ñande o acci wo kontumo karan julɓe moƴƴuɓe donc haray ko ɗum ɗo wiyete musidɗoyagal ngal fi Allah summa joni noon haray yimɓe wowɓe niiɓe tawɓe kamɓe ɓe hewti degré wonugol musidɓe fi Allah ko honɗum haray woni ko islam o marani ɓe روى أبو داود عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال إن من عباد الله لأناسا ما هم بأنبياء ولا شهداء يغبطهم الأنبياء والشهداء يوم القيامة بمكانهم من الله تعالى قالوا يا رسول الله تخبرنا من هم قال هم قوم تهابوا بروح الله بينهم على غير أرحام بينهم ولا أموال يتعاطونها والله إن وجوههم لنور وإنهم لعلى نور لا يخافون إذا خاف الناس ولا يحزنون إذا حزن الناس سبحان الله استمعوا يا إخوان هديت موجة حديث ما أبو داود فيلي قال الله صلى الله عليه وسلم والبيوتنا يقامون في قطب faamudu ko wiyete ko musidɗo yagal fi Allah o yiɗiri julɓe ɓen fi Allah o heɓi ɓe weldir fi Allah ko noon tan joddi makko nelaaɗo maaki wondema Allah no mari yimɓe wonaaɓe annabaɓe few wonaaɓe yamɓe sahiide few sako wona ko ɗum okkiɓe valeur o kono malaika hino weltorde ɓe dowgal annabaɓe ɓen hino weltorde ɓe yamɓe sahiide ɓen fof hino yelo wonugol comme maɓɓe ñande dalngal anndi toon noon ɗon anndi baraji goɗɗo so yehi jihad maayi toon ka kono yaaɓe jihad maayi toon himo yelaade yo Allah waɗu mo siga o mo sifotoɗen ɗo jooni sahaba wi nelaaɗo yettimen ko honɓe noon yimɓe tawayɓe yamɓe sahiide ɓen no yelaade wargol wa maɓɓe hay annabaɓe goo no yelaade yo Allah waɗu men wono maɓɓe yettimen ko honɓe woni ɓe ya rasulallah nela Allah sa sallam ɓe maaki hum qawmun tahabbu bi ruhillahi baynahum ko yimɓe yiɗidirɓe sabu diina ka Allah waɗi hakkunde maɓɓe kam ɓe yarnodiri e hool ɗum ɗon
ko yiɗindirɓe sabu ruuhu mo Allah subahanahu wa taala waɗi on hakkunde maɓɓe ɓe yiɗindiri hoore ɗum ɗo ɓe wonde hoore ɗum ɗo ala gayri arhamin baynahum ta ɓe kafa leño few ɓe kafa ƴiiƴam ɓe kafa leñol ɓe kafa ƴiiƴam wala amwal yata'atawnaha ɓe mana kadi jawdi ko ɓe jondindira par ce que eɗen kafi commerce ko ena yatta Dubai non c'est mon frère o men neɓi yangudude mena yatta Dubai la laysa haala ɓe heɗo tawi ko fi Allah ɓe weldiri fi islam o fi diina kam donc Allah subahana taala wi ɓen ɗon wallahi inna wujuhahum la nur neno Allah sallam maki geece maɓɓe ɗen ko annora wa innahum la ala nur hiɓe hoore annora kadi wala yakhafuna ida khafa annas ñande yimɓe ɓen fof huuli kamɓe a ɓeytanaɓe kulol ngol few o anndi si arama sirata wallahi neɗɗo fof musidɓe juɓe tedduɓe harayno huuli no maapi par ce que fof hewta e sirat lutta kan lutta lumbay ma lumbata kono fof aray bonɗo moƴƴo nelaaɗo salli abuji fof hewta e sirate daro jomirawo subahana taala o wii so on ari noon sirate joni ko gaɗatomo kala faala lumbitirde Allah o wii wa in minkum illa wariduha hay gooto e mon ala turtowo rendez-vous on sirate kana ala rabbika hatman maqdiya ɗum ɗon Allah o signi o décidi 100% on fof on hewtay wonon ɗo fof no maapi summa nunajji alladina taqaw min danda noon ɓen wulnoɓe wa nadaru zalimina fiha jisiya min acca bandi ɓen ɗon hino jicci ta hayɓe buusata koɗen fof no mami hiɓe maapi ko honno ɓe lumbirta ɓeeɗo noon yiɗindirɓe ɓen fi Allah nden ñande ngol kulol mamugol sirata ɗon jomirawo subahana taala wi ɓeeɗo ɓe ala ɗum few kamɓe ko wiyete kulol kon lahara Allah dandiɓe sabu hiɓe yiɗindir fi Allah wala yahzununa ida hasina annas ɓe sunota kadi yimɓe ɓen sunike few gasa goɗɗo inna fii tun goɗɗo no yiɗindiri goɗɗo fi Allah ɗum ɗon tun e wolaɗo fi juulugol e wolaɗo e wiɗum no ɓuuri ha jihaade naam ya ahi wiigol goɗɗo uhibbuka fillah miɗo yiɗirma fi Allah c'est facile wallahi jarangol ɗo ala jismane ya cheikh ya imam sadiqi wallahi c'est très facile ya ahi lakin ça va prendre combien de temps il est mon frère ko 10 ans ka ko 20 ans ka ko juste quelques mois tawa mi wonti ennemi numéro 1 ko ɗon woni probléme il faut tawa almahabbatu fillah takunu mahabbatan khalida koye woni giggol fi Allah luttaygol wala won dey hande gari mi waɗima yiddade o min haɓino on ko andu ko waɗimi naam jayyid o waɗima piiji boy lakin ya akhi ayna sabirun honto muñal ko jannginoɗa fi mum ko a firi qur'an a janngi inna allaha ma sabirin a janngi inna allaha ma al muhsinin inna allaha ma alladina ttaqaw walladina hum muhsinun Allah no wonde muññiɓe e moƴƴuɓe ɓen eyi ay joni sifaji moƴƴuɓe ɓen ko honno kamɓe ɓe muññori boneji ko ɓe waɗa summa joddi kadi ɓe taw ɓe yiɗodiri fi Allah woni musidɓe fi Allah innahum maghfuru dhunub ɗum ɗo wone sabu bakkatu maɓɓe o yaafe few total imam Tabrani o filli o wi inna almuslima ida laqiya akhahu almuslim fa akhadha biyadi tahatat anhuma dhunubahuma kama tahatat alwaraqu an alshajarati alyabisati fi yawmin rihin asifin wa illa غفر لهما ذنوبهما ولو كانت مثل زبد البحر imam Tabrani ɗon anndi ko gooto e karamokoɓe men molanaɓe ko hadis kanko woni jon deftere wiyeten men aljamiul kabir mari kadi jamiul sahir kutub kathira o wii wondema nelaaɗo Allah sallah sallam ɓe maaki nane fota julɗo so fotti e julɗo ɓe salmodirimo kala maɓɓe jogike junngo oya ngon hara ko fi Allah subhanallah wallahi no heewi musidɓe men ko salmodirta e goɗɗo moosa hara ko moosɗa goygol sin heɓano feere mi wara wallahi naam ka nder gollodal ɗum no toon
ngol sengo si arima ko yawi kisan a'udhu billahi minash shaitan wa a'udhu billahi min sharri nafsi Allah mtorkema ki wonki an dandam bone makki parce que ki miijinima ko wulbini wonki ko gaño neɗɗo on faami Muhammadul Busayri o wi wa khalifi nafsa wa shaytana wa asahuma wa in huma mahadaka nusha fattahimi wa khalifi nafsa lundo wonki tatewto wonki few wa shaytan lunda shaytan wa in huma sitawi wonki makin e shaytan mahadaka nusha diwi di laɓandema fattahim tuumu laɓangal saspa ɗo laaɓa few donc sa salmodiri e julɗo tawi ko fi Allah bi qalbin halis haydimo bonnunoma andi oɗa ɗon mi yafori o lillah kanko hay taw anda yatkemo kono Allah kan no andi Imam Tabrani ɓe indinela Allah sallallahu alaihi wasallam maaki bakkatu ɓen ɗiɗo salmodirɗa ɗon woocoto wonde anduɗon ɗo e ka jangol fuɗɗoto nadde ɗo o yiya kaaki leɗɗe ɗen fop ko on say musidɓe men fittana e ɓen sarne ko on say golle ɗen ɗiwdirtan on faami par ce que kaaki ɗin fop woocoto nelaɗo maaki ko noon bakkatu ɓen ɗon ɗiɗo woocorta ɓe maaki no gasa sa si tawi woocoraɗi noon haray hufira lahuma ɓe yaafama ma taqaddama min dambihima kala ko ɓe meɗno huude walaw kana mislu zabadi l bahar hay tawno fota e nguufo maayo kon haray ɓe yaafama lakin ko il faut wona bi qalbin khalis ɓernde nden haray nde laaɓi gerda e mayre ha nde laaɓa ete kadi ɓe musiɓɓe wallahi suɓiɓe wongol musiɓɓe fi Allah laaɓana julɓe ɓen fi Allah innahum fi zilli arshillahi yawma alqiyama kaka leyɗuudi Allah subhanahu wa ta'ala ɓe wonata ñande darngal no gasa goɗɗo landito ko fi hon ɗowdi Allah woni important ñande darngal ayiyo lefatu fillah ñande darngal ngenangi nge yoton ko wuli kon hino hippa ɓe wi ko dow woni yahde waylitete ɓanne ha tawa ko sogone woni hakkunde mum e koye yimɓe ɓe ɓe wi a yeyi ibnu adama no dari hoore makko nden ngandi hino fata wano andirɗa noon si suppuno defeede ɗo si woni à 100 degré no baƴunnota noon ayiye ngandi ibnu adama kefere hino baƴunnora noon ɗum ɗo woni ko hadisaji ɗi sifani joni noon nden ñande ɗum ɗon hewti ɓe tawɓe ɗo fof hino yiɓiri fi Allah tawɓe ɓen fof ɓe muñodiri fi Allah Allah subhanahu wa ta'ala haray o waɗanayi ɓe tigi tigi on ɗowdi spécial ka ɗowdi makko par ce que nde ñande ko Allah tumari ɗowdi lekkun ala ɗowdi kakun ala kuɗum ala ko Allah tun subhanahu wa ta'ala jogii ɗowdi e nder noon ɓe o suɓi ɓen ɗuwoyteɓe ɓen nden ñande hiɗon anndi hiɗen mari hadis yaako ɗon misala seeɗa ka neraɗo Allah sallah sallam ɓe maaki sab'atun yuzilluhumullahu fi zilli yawma la zilla illa zillu njeeɗiɗo Allah ɗo wayi ɓe ñande tawi ɗowdi ala sina ɗowdi makko ndi ɓaawo limi ɓen e cheikhujo meɗen on a cheikh ibnu hajar al asqalani o ari ko deftere wiyeten nden fathul bari fi sarhi sahihul bukhari o limi o ɗaɓɓiti binnama ɓe wi'aɓe ɗuwoɗe ha o hewtini ɓe capanɗe jeeɗiɗo e hadisaji mum har ko jeɗɗo to wonnoɗa nokkeli goo o ɓeyditi hadisaji lowɗi ɗin e mum woni hadisaji capanɗe woni total fof ɗuwoyte ɓen capanɗe jeenayi e go'o o waɗi ɗum deftere feere mustaqil o inni nde ahadisu zilal fi isbati ahli zilal o waɗi deftere feere donc o neɗɗo ɗo mo annduɗa wondiri e musidɓe mum ɓen hara ko fi Allah al ukhuwa fillah on ɗon no tawa e ɗoweteɓe ka ɗowdi Allah subhanahu wa ta'ala ñande tawi ɗowdi wo ala si wona ɗowdi jomirawo ndi subhanahu wa ta'ala haray kadi e hiɗen faama wondema Allah subhanahu wa ta'ala o wi e hadisul qudusi wajabat mahabbati mi waɗɗini giggol angal lil mutahabbina fiya wonande e weldirɓe ɓen hara ko fiya min Allah ɓen ɗon mi waɗɗinaniɓe giggol angal haray imam muslim hino filli nane fota
goɗɗo yawno zuuragol musidɗo makko Allah subhanahu wa ta'ala wayli malaikajo goo ari sakkimo ka laawol leñande docteur wonno anditina on hadis malaikajo on ari fotte makko o andani ko malaika ay nayi musidɗo ko honto onɗa yaade o innimi ɗo yaade hiwragol musidɗo an ngoo ɗo e saare o wi hara o nelde ara ko ɗum wonɗa hiwrayade mo weltano mo batte mum o wi laa o wi ko haaji o heɓi ko ɗum wonɗa yawde fii mum laa ko dennaɓo ko peera la ko woni mi naɓude ko makko haray ko fii Allah miɗo yiɓirimo kadi fii Allah mi wayrimo fay miɗo ƴetti puccam miɗo arde mi salminamo fii Allah malaikaji on wi fa inni rasulullahi ilayk ko Allah nelimmi e ma komi nelaɗo e ma bi anna allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fii Allah yiɗima wono annduɗa noon a yiɗi oy Allah windima ka jeeyaɓe ɓe o yiɗi donc haray ɓe yiɗidirɓe fi Allah kadi haray ko ka aljannaji towɗi woni ko ɓe wonoyta haray e hino joli e hadisaji heewɗi ɗi tawata nokku on wawata en permettude sifagol fi ɗum ɗon ɗe ɗin hadisaji ɗon fof kono en faami fi haqiqa haray yiɗinirgol ngol fi Allah wallahi no mari darajaji mawɗi ndaren ayeje seeɗa Qur'an ko Allah yamiri e yiɗinir fi Allah no wiirɗen ɗo ni e jomra subhanahu wa ta'ala himo wiya wa naza'na ma fi sudurihim min ghil ala sururin mutaqabilin ndare hay aljanna wonɗo wo wonɗo fiya naato aljanna taw Allah opérete itta kala ngayge e bonke e albala ko wonno ma ko ɗum yaltinde fof naata ka aljanna ma min haal ɗum ko Qur'an jomra wi wa naza'a ka haala arab hino dolni ha feƴƴi ko wiyete ko naza'a ittugol on façon ɗon no dolni puisque naza'a tigi tigi ko wonki keefeero nde himo maaya hara malaika ɓe hino wirpitude ko ɗon naza'a ɓurete employé ɓorugol wonki keefeero jomra noon o wi wa naza'na men ɓoray ma fi sudurihim ko woni ka ɓerɗe kon jiyaɓe ɓe min xillin e konnaɓe min ittay fop fi honno fiyo ɓe naato aljanna on tuma noon ɓe wona ihwana ay musidɓe ko ihwan ɗo ne ɗaɓɓitude fiye won musidɓe mutahabbina fillah jomra o wi ala sururin mutaqabilin ɓe wona on say e danɗe hara ɓe hiwrondira fi Allah hooti ndare e suratul hasr aya 10 o wi walladina ja'u min ba'dihim julɓe moƴƴuɓe aruɓe ɓaawoɓe e julɓe sifa ko watten kon iɗon anndi sikke o ala enen fof kala ƴettuɗo yewtere en du'anto nelaɗo du'anoɗen sahabay du'anoɗen karamoko men du'anoɗen moƴƴuɓe ɓen e kaaɗo diina ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala sifi fii mana ɓen yimɓe waɗay ɓe ɗum wi Allah sahara ko e nder on aya ɓe sifa ɗen o inni walladina ja'u min ba'dihim arɓe ɓaawo moƴƴuɓe ɓen yaquluna ɓe wiya rabbana ghfir lana Allah yawtan men Allah yawtan men rabbana ghfir lana Allah yawtan men o wi'ali wa li abaina o wi'ali wa li ummahatina o wi'ali wa li asatizatina eɗen anndi le neɗɗo no jeeya e ɓurɓe teddude e makko ko aduna ɗo yummo makko e ben makko e karamko makko lakin ɓe Allah manti ɓen ɗo Allah o wiwo si ɓe du'ike ko ɓe innata ko rabbana firlana Allah yawtan men wali ihwanina e musidɓe amen ɓe musidɓe amen homɓe alladina sabaquna ɓen aditiɓe men ha bil iman kal iman ɓe hattali ɗon kaɓe du'i ɗon tun kadi Allah yawtan men men e ɓe tori kadi yo Allah danduɓe wonugol joganiɗo julɗo heen wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu Allah min turkema watta waɗu heen e konnaɗo ka ɓerɗe amen ɗo wonande julɓe yo tawsi men aña julɗo ko ber bone hunkum woni bonnude kum so itti bone hunkum men wonti musidɓe fiyaɓe hada wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim donc haray il faut famen sifa ɗe ayeje ɗoɗe haray nelaɗo Allah sallallahu sallam jente fota ko ɓe makani
حديث ما ابن عمر فيلي بماك المسلم أخو المسلم جلدك مسيء جلد لا يظلمه وتوتونمه ولا يسلمه ولا يحقره وتويتمه وتوينمه ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته والله ساوني هاجي مسيء ما الله ونا يهاجما دون سكة ولا كمجرب ومعروف سافالا يقول الله هنت هاجو جدي هنت هاجو جيرلو والله أكلت فاينو زمان هذا ماك من فرج عن مؤمن كربة من كرب الدنيا فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة إمام مسلم في الحديث كلا جرب هاول لجلد وصورتي difficulty God difficulty جي أدنى دين دو الله سبحانه وتعالى أنك لصورتي difficulty جي الله كلا مو الله سبحانه وتعالى مانا نيونا لأسر جلد من سطر مسلما سطره الله في الدنيا والآخرة كلا سر الجلد الله سره مكان كدي أدنى والآخرة donc hay faami tigi makalatu muslim baynana place julɗo on hakkunde men ka wiyete ko musidɗo yagal wallahi ko hunde mawnude molanade hinde feƴƴi frontiére ji ko miijoto nayi ko islam o wawi ƴettugol goɗɗo min ñaw e continent ƴetta goɗɗo e continent ngo hara ha hande ɓe yiidani o waɗi ɓe musidɓe nde wato e nder ko mi yata ɗo toronago juulere nde miɗo andita ɗo meɗen London e Alaji Bakar Mole Mbek meɗen maapi ko honno min ƴettita taxi kono amen ka ga ɓeyni enede ɓeyni ko julɓe siɓɓe men tunni habbe mi wallahi ɓen taxi wallahi ɓeyni min ari ɓe darni pakistaneje ɗon mo waari ɓeyni akhi salamu aleykum o wi wa aleykum salam ɓeyi nahnu ihwanuka fillah nahnu nurid an tujibana huna ila ga walakin ma indana fulus o wi yalla isla wallahi o ƴawani men on nani on no mi yidde wala pelle neɗɗa mi ganda hayno wiyete mi ganda hayno wiyete kono o waɗi ko wiyete kon al ukhuwa islamiyya enen ɗo fof sikke o ala hiɗe yiya wallahi action ji no feƴƴe hakkude men e julɓe goo tawen ɗum ɗo ko fii musiɗɗoyagal islam on tunni sina ɗum oɗo sina islam on naɓidata hay pa on naɓidata hay pa goto donc ko wiyete ko musiɗɗoyagal islam ngal ngal existe ko musiɗɗoyagal sans frontiére ngal maraka ngal hakka ngal mara frontiére ngal anda o ko persijo o ko italien o ko belge o ko arabe o ko africain ko al ukhuwa al islamiyya ngal wiyete fi zamani rasulillah sallallahu alayhi wa sallam intabihu fewno nela sallallahu sallam hiɓe wonduno e groupe maɓɓe on Suhaib Rumi Suhaib on hay haala makko tan na arab ko haala feera ɓe wonduno e Salman al-Farisi ko iranien ɓe wonduno e Bilal al-Habashi Bilal ko éthiopien africain ɓale on faami hiɓe wonduno e ɓeɗo fof Abu Dharr al-Ghifari hiɓe wondi kadi e suɓa ɓe ɓuray siyankoɓe ɓen kono nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam moɓindiri ɓeɗo fof ɓe waɗi ɓe nokkum gootu e platowal goota ɓe inni ko musiɓɓe onon ɗo hay hunde heƴata hakkunde mon sina nafidirgol e gollidirgol e wondirgol no moƴƴiri Qur'an yeeti en wondema kala gonɗinɓe ɓen tigi tigi ɓe weldata e keferogoy ɓe weldata e bonɗogoy gonɗinɓe ɓen la tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir يوادون من هاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان gondin be Allah ben tigi tigi ko be nabi data ko gondin ko ndo woni frère ma ko ndo woni musidɗo ma summa haray islam hino yanni moƴƴa fi musidɗo yagal ngal wallahi musidɓe julɓe teddu sa yi hande ɗo ɗen daro juulugol ɗo inne allahumma ansur ihwanna almuslimina fi burma allahumma ansur ihwanna almuslimina fi Palestine Allah wallu musidɓe amen julɓe ɓen burma Allah wallu ɓe Palestine Allah wallu ɓe Chine
يا أخي دعنا بألاده لماذا؟ لأنهم إخوانك فسيك مسيب بمارا كلهم إسلامون كتندين إيه إله كيدين أدنى دوين كافين المودي في وقت المسيب بموان بسانتر أفريقيا والله هاي دوت دون سكة وعلا إنهم بودك في الله ديترا فسكين هباكي لا يسمى سانتر أفريقيا بيننا بيرتنكين كادن هدي هذا كان لله 100% في الله وللأخوة الإسلامية المسيح دياغ الإسلام donc haray ko il faut sifa ɗi piiji ɗo waɗa batte e meɗen tigi tigi on faame sifa ɗum ɗoɗe lakin joni ɗum ko laawi honɗi tigi tigi ɓeydata en wallitagol fiyongal musidɗo yagal ɗo tabi to hakkunde meɗen haray goo on no jeeya e mum si tawi sikke ala e wi en fof koye musidɓe en fof koye yiɗinde kono noon kadi no ɓeydo ton e nder kadi wonɓe ɗo ɓe fof la waynade mi tawa kaari o ɓuranimmi nela sallah sallam maaki si ɗum heɓima wolan mo hiɗa yiɗimo nela allah sa sallam ɓe maaki ida habba rajulu akahu falyuhbirhu annahu yuhibbu si a yiɗi musidɗo ma wi ya akhi uhibbuka fillah e hooti kadi ɗum ɗon no jeeya haray e ko wallitoto kon fi giggol ngol yo tabitu e kadi si musidɓe seedi haray yomo kala maɓɓe du'ano oya ɗum kadi haray hino ɓeyda tabintingol giggol ngol hakkunde maɓɓe haray hino jeeya kadi e ko tabintinta giggol ngol musidɗo ma julɗo son fotti yo taw yeeso ma ngon no henti yo taw mo kala mon no henti allah subahana taala o wi afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi shawiyan ala siratil mustaqim yahowo haray no henti himo welti sikke o ala ko on ɓuri moƴƴude idi kayiɗa goɗɗo o haray mo jogi tun seytane himo piyi baa ɗum ɗon haray na ɗum woni ko julɗo on ɗaɓɓira haray kadi ɓe inni si tawi ko ɓeydata giggol ngol hakkude julɓe ɓen neɗɗo yo ɗuɗɗin hiwragol musidɓe ɓen a ziyara ya ahi hiɗa hoɗi mehelen ɗo yo minal ayyam immoɗa ɗo en bon dimanche matin ƴetta tol ma wawa e tan hewta ka julirde liége vraiment onon ɗo mi wawata tigi tigi on yawgol ka mon goto goto kono mi mijjiti fi mum mi tawi wayri on mi ari ɗo hiwragol on fi Allah waɗum do ay malana ngal almaya wallahi ko Allah tun andi Allah pet goɗɗo karmukojo ko jangi o wawa hasbude baraji heɓɗa ɗon ko fes wallahi few فلم أغالي في ذلك إذا قسمت لكم في هذا المجال فالله فقط هو الذي يعلم قيمة هذا الثواب الذي أعطاك الله سبحانه وتعالى الله فت أني haray ko woni toon joni a vérifié ko est ce que a wawa e margol ɗin baraji ɗon ha tawde yaaɓe e Allah hara bonnani goɗɗum ngo ko ñamata kono kam pelletto baraji on hara heeɓi yahay ndawon ka riyadu salihin babu ziyaratul ikhwan ɓe wi wondema si goɗɗo nane foto istamiu ila hada al kalam si goɗɗo miijitike fi musidɗo makko o immo o yaha juuragol mo ka makko fi Allah har ko fi Allah hino ɓuri baraji ufiniɗo ka Kaaba hitande himo ɓuri baraji ufiniɗo ka suudu Kaaba hino rewde ɗon Allah hitande joni noon ufiniɗo ka Kaaba tawi yejjitu taho waɓutu makko hay so ufinaki taw few i tato ɗen ufiniɗon on ko feere mo ufinaki few waɓutu makko goto pet mo juuli ka Kaaba no fata e 100 000 waɓutu ko wona ka Kaaba ɗum sabo rewgol Allah 80 ans e ko fawi duuɓi 90 ko noon fotata har ko neɗɗo tout simple ari ɗon inna e juulo o wattu ɗo ka Kaaba a plus forte raison noon tawi o ufini ɓay koye suumaye kadi ufinande nde ɗum c'est des millions ɗo wasi min wallahi goɗɗo ko wimo wawi hay saabu o mo jangi o ƴettiɗo ɗo otowal mum yeeyi hiwroyi ɗo musidɓe muɗum nattiren joni Anvers ma Bruxelles har ko fi Allah o hiwroroyi wallahi baraji ɗin ko Allah tun andi noɗi fotta resta vérifié noon a wawa ɗi marde ha tawa ya Allah ka a wawata par ce que ko wiyete baraji kon no waywa sa ƴetti ndondi a waɗi e pilatowa haran nduluru no rewde noon
ber wo ko annduɗaa waaway dewtugol junngo maa ngon ka hoore ndoondi ɗon hara mbiya haali ko ɗum ɗo wiyetee marugol baraaji ɗi so a wedditike tum fof yaade puisque Allah no tagiri wonki noon no waɗe makki ngañaniindi e ngayni e konnaaɗo e probléme e ñoore ɗum fof noon ko ñaamata baraaji fof ko ñaamata baraaji ɗen anndi hadis on summa haray kadi koye on tigi welti musidɗo makko on so heɓi welo welo an yuhanni ahu bi surur so heɓanama bobo ya ƴetta bobon dooɗa so heɓi fatunde yuroyoɗamo dooɗa so heɓi so jombi o hollitima yaha taweɗa pera on dooɗa ɗiɗo fof du'aji no ari e mum darugol waɗa toon no muutade en sifotono ɗum ɗo fof ko kala no adda fof no du'ete ko kala so on fotti mo kala e mum no woodi ko du'anto e nde ɗo waynodira mo kala e mum ko ma du'o kasira jiddan donc ɗum ɗon hay baraji muɗum wallahi ko heewi ɗum wano so on tigi yewti voyage inna mi weltanike Allah hewtintiɗama e jam alhamdulillah alladi sallamaka wa jamaa shamla bika wa akramak si on tigi tawi ko jihaade yiwti alhamdulillahi alladi nasaraka wa azzaka wa akramak si tawi ko hajjo yiwti qabbalallahu hajjaka wa ghafara dambaka wa akhlafa nafagatak adiya kasira ɗum ɗo fof no mari hadisaji muɗum ɗum ɗon fof wallahi koko weldinta julɗo ɗum ɗon fof on anndi ɗen heewi wowlugol interview en heɓay ɗo fatunde hakkunde men ɗo goɗɗo ɓenna baaɓe makko maayi arenta himo romade piita si tawi ko maɗo tawhide moƴƴa e hakkunde wiyeteɓe ceernoɓe wonɓe finaɓe ɓen himo anndi nelaɗo no haɗi anni yaha to alal mayiti romagol piita kono si en hewti ko makko ustasuɓe ɓen wi allahuma salli ala muhammad wa sallim haray julɗo ko heɓi o koyo yarlo nene baaba koko fuɗɗore aduna haray anditen Allah wi qul innal mawta alladi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum mayde de dogoton nden on maayene haray ko enen ɗo ɓeeɗo kan ɓe yehi ɓe heeɓi ko du'anoɓe ɓe woli ɗon seeɗani kanko mayra ɗon tigi o ƴetta e kongo hara yiye yeeso ngo hendike o inna wallahi komi heeɓi ɗo kon ko yedda kono yiwgono on ɗo fof mi yarliki yiwgono on ɗo fof mi yarliki few ta noon ko baaba makko aduna mo aduna on ɗo yehi ɓe yiɗɗata o inna o yarliki fi o yiijuɓe ɓe yeeso makko fa hadihi hiya al ukhuwa al islamia siko dennabo la même chose siko peera la même chose donc hino ɗuuɗi façon ji wallahi ayyuha al ihwa tawayɗi tigi tigi on sifaji ɗi jonnano ɗen ɗo exemple ji heewɗi tawayɗi wallahi julɗo on ko ma o wonda e musidɗo makko julɗo ɓe al muslim la budda lahu min ihwanihi al muslimin wani wiisha maahu no wuurida e maɓɓe o wonda e maɓɓe donc ɓe signalila waktu muutike haray mi diwa wono toɓɓere haqqeji hakkude musidɓe ɓen diwen nden ɗon ɓe diwen kadi toɓɓere hikkitinde ɗon nden arten e toɓɓere wootere fi sifo nden ɗon nde aren ka sakkitoro joni noon no wirɗen ni heɗite moƴƴa fi o musidɗo yaagal islam ɗoɓe ndaare ɗo wallahi fewndo islam ari islam fewndo yalti hari bandiyagal wongal e aduna on ngal hingal feƴƴiti piiji ɗin fof ngal sifotako on faami ino woodno lamɓe dundarankoɓe wano kisra e kaysa malikur rum ɓe ko waɗɓe bandiyagal jogino kanŋe e kaasi ala ko ɓe waɗali e aduna wono goɗɗo e maɓɓe nelaɗo windannomo lettere bon inni min muhammadu rasulullah ila hamzan inni aduka ila l'islam wa kaza in wafaqta ala dhalika fa sa'atruk laka mulkaka wa in khalafta yawtannaka rahibul mahtum inde ka imam muslim kadi nelaɗo windanimo lettere haray dey mi noddima e l'islam ya ar gomɗina imagine mbiyeto no ɗo no ɗum way nani no wawi waɗi kam jooɗi ɗo joni haldagenen ɗo fotte e windangoɓema lettere kiɗen faala yo waɗu hunde kaɓe bon fulɓe seeɗa no moɓodiri ɓe kaygola wonto eɓe haaldi wonde ɓe windan ɗo waɗuma lettre haray jon ko ɓe faala ko julɗuma yo waɗu goɗɗo fan jangga way ɗiɗe ɓe annduɗa hay avion ɓe mara taw ɓe fof
wonna miɗo mimi marɗo drum miɗo wawi min gonɗo gotal yaha mun jaɓe ɓe fof yawma kon ɓe windantami donc ko noon hari on lettre ɗon wayi mo nelaɗo windani on lamɗo ɓay lettre on hewti taw bandirnu ndu janggita c'est quoi ça wi kono makko yahe on fof haɓɓanon min mo ha on gadda addon mo ɗo yanemo madina addon mo haɓɓon mo kadi ara mo haɓɓa so warama yeewa ko ɗum wonno jaagol bandiji ni hade siga ɗi woodi on tay lakin nelaɗo sallllahu alih wa sallam façon no o neɓiri sahabaɓen noon ruuhu mo waɗi hakkunde maɓɓe on al ukhuwa al islamia wallahi tawno ɗin bandiji fof ɗi tawno ko ma ɗi yondino ɗi yantinano l'islam wa rabbil kaaba tawno ɓe mattata ɓe fof woɓɓen silmuno woɓɓe wara islam on heɓi ɗon sabu ko wiyete kon al ukhuwa al islamia donc julɓe ɓen hiɓe hatoji wongol junngo wooto hiɓe hatoji wongol ɓernde wootere difficulté o eno yana hakkunde julɓe ɓen kono koye waɗe correction koye régulé ndaare tooñu ɗo wiya tooñu onti kadi jaɓa o ranndo so gooto kadi na ƴette hakkille mum kañum tooñata bon si tawi kadi a tooñude goɗɗo annda ha an a tooña o woni bon gera heɓa ko yeeso ma ɗum heɓa ko suusuma wolal ngol gongal donc ndaare ɗo nelaaɗo allah sallah sallam ɓa ɓe wi makka ɓe senke madina premier golle ko ɓe addi wadde ko mawgol juulal deuxiéme ko ɓe addi wadde ko honɗum ko almu atta'ahi bayna al muhajirin wal ansar ko waɗugol hakkunde muhajirina e ansar nene gotoɓe nanen ɗo ko goɗɗo fille yuhaddisuna abdourahman bun awf radiallahu anhu o wi wo abdourahman bun awf wo ɓamen hewti madina aha rasulullah nane hoto yewterne nelaɗo o siɗɗindini hakkunde amin abdourahman e saad bun rabe nelaɗo maki bon oɗo ko makka e yoti an ko ɗo wonɗa mi waɗi on nene goto nan o woni siɗ o nani ɓe yimɓe nani on tumati saad innimo gasi abdourahman min ko min ɓuri ɓeɗo fof jawdi lam ɓuri ɓe fof rewɓe labaɓe senden jawdi an ɗin ɗo ƴetto feccere naata ka marché ngilona ɓe nguude an ɗin arɗo ndaara ɓuranɗoma o mi accitama joom mbawa arnda ɓuranɗoma o ya ahi mo yiruɗa ni immoɗo nokkugo on jeyɗa hay mere ɗum kadi attention faami moƴƴa de marɓe somnaɓe labaɓen no anndi ka wonki ki ɓuri waalade ɗon koye acci toon noon goɓe jambom kaki ɓuri waalagol noon na subhanallah hadi hiya al ukhuwa al islamia summa oya abdourahmane wimo gati mi weltanike mo moƴƴa wallahi mi du'anike mo kono tindinan makite on kata kata tindinima makite on wonano ɗan en nan tawa ɓolitike ɓe fof jawde donc e raɓɓinɗinade ko siga ɗum ɗo wonno hakkude sahaba ɓen tigi tigi on ko ɗum allah subahana taala tigi o wi walladina amanu ɗen gonɗinɓe min ba'd wa hajaru ɓe feri wa jahadu ma'akum ɓe tinni wondude e mon fa ulaika minkum ɓen ko onon ko on fami ko hunde wotere wa ulul arham ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah joni marɓe en ɗamɓen ɓen noon ɓe ronindira kono naɓuno hay muhajirina e ansar tawi ɓe ronindira aya on o firta naɓuno tawi joni si islam wi min e ustage en ɗo waɗimen siɓɓe si mi maayi ɓe ronay si ɓe maayi mi ronay aya on o firta donc tellement ko tawi ngal musidɗoyagal islam hingal dolɗi donc hingal foori tawata wallahi no woodi no sifaji heewɗi ko sifotonoɗen ɗo fii ɗum noon de hono tawata e waɗu toon ɓitti e moƴƴa donc haray fil akhir ko faaɗen sifagol ɗo ko andintingol ko wondema wallahi il faut wakkilo ɗen woni hunde wootere woni mouradu wooturu donc ɗum ɗo noon faamen kadi fota alhamdulillah wallahi hakkunde meɗen no ga musidɓe yiɗidirɓe fi allah bus no woni joni fiyen ɗaɓɓudamde sifoɗen piihoye seeɗa e ko bonnata kon musidɗo yagal fi allah no jeeya e ko bonnata hakkunde yimɓe weldirɓe fi allah annamma min waddidirayɓe ɓen e añuɓe ɓen e wonɓe aigri ɓen wallahi woɓɓe kadi yiɓe jang ha ɓe yiya kaare kar no weldir fi allah si allah jaɓɓe ɗanta ko ɓe walta ko ɓe gera e fallirte ngal o haɓen ɗon haɓa few ko ma ɓe haɓa sina ɗum kamɓe ɓe fottaɓe ɗum ko muskil ko probléme wolanaɗo noon haray no jeeya e mum nani on
nani sahaba ɓe nelaɗo ɓen ɓe yiɗano nani ɓe jaɓatano ɗum few donc haray ta goto ƴettu oustaz Ba wi'ima hunde kaari acci akhi ha namirani hano gasa enani hulete wolande accu namirani ni Alaji Ousmane wi hunde kaari accu namiraɓe tawi ɗo koko bonni on faami min siko min ko ema andu yaata a bonni musidɗo yagal julɓe men ande wallahi kala o baraji ko wolɗen ɗo e ɗuɗude kala gerɗo julɗo ha jiiɓi hakkude julɓe ɓen bonni programme julɓe ɓen hara koye hoore ko wonɗo conscient himo andi o heɓa e bakkatu ko fatta e o baraji ko wolɗen ɗo fo wallahi il faut wattane yila puisque piiji ɗin ko ɗi andotta ko bi adodadiha donc harayno jeeya mum kadi bonnugol gundo goɗɗo si on woni musidɓe julɓe ɗo weldi hiɗon naɓidi o confiike e ma gundo marumo nela sallah sallam no maaki si on halfinama gundo wata gundo on firto harayno jeeya muɗum kadi tigi tigi on sikkitagol ko bonnata kon hakkude welduɓe ta sikkito few lamdo on tigi yaahi isal amara bara ko haɗi landoɗa simi sikkitike ɗo ala jeenno waɗi mi goɗɗum maɓe changani mi ya alaji nam harnani wode wondede ko on ɗum waɗi ɓe yettonanke tan kono so a tewtike seytan ko wonno taw andirta a tewtike seytan binnama ka julɗo yii kanko e hoore makko o wi julɓe ɓen bon accu mi heɗoma taw mi anda ko watta andu ko seytan on maguiɗo on systéme ɗon a woni en systéme télécommande accu mi heɗo mi anda ko woni a woni ki sans seytane jogi ke télécommande no pilote ɗen naam koye anditu ko yewta ɗo kon andita hadisaji ɗin ya akhi a hana haɓude e julɗo yiltotoɗa e yewtereji ɗi yiltotoɗa ayeje Qur'an haray anda julɗo on ko musidɗo ma haray hawrne garta hakkude mo anda kadi wallahi on fof koye passage on o aduna ɗo hay goto e meɗen luttata na a neɓata déjà hay sako lutta donc hino jeeya kadi e ko waddata hakkude julɓe ɓe ɗuɗugol cantindirgol moƴƴa woɓɓe yiɗa ɗum hino jeeya e mum kadi ko waddata hakkude julɓe ɓe ɗuɗugol discussion julɓe ɓen naaɓe hano jaɓgol discussion attention noon yimɓe ɓuyno sendindira hakkude discussion e wondirangol goonga koye julɓe e wondiran goonga ko ɗum wattati hakkude maɓɓe ñiiɓa neeɓa amma noon discussion koye alana wonana ma yiɗo geɓe heewɗe ɗin julɓe ɓen ko seluɗi koye ɓe yaafondir kadi a wawata wongol an ko julɗo fergituma wa woolay ha waɗira hunde kaari la ya a yaafoto goo ɗiɗi tati kana yaɓum noon woola nayi hunde kaari ɗo joni voilà ko noon woni julɗon ko ɗaɓɓira tum kono an tawi hay hunde a wata muññaade haray ngartu hoore maɗa donc haray fil akhir wasude junnaade toɓɓere sakkitorol nde mowoni yewde ɗo nden haray wattane yila fotta enen ɗo mowoni joni fewtinde nde yewtere ɗo hasa no woodi wallahi hande piiji faalaɗi bonnugol hakkude meɗen haray noon ɗum noon ha nanka islam wiwgol honɗum menen ko men ɓe pita ɓeeɗo ko ɓeɓe mamum ɓeeɗo ko ɓeɓe telimel wallahi mi yii gite am mi seedori mi naniri nooru an ko ɗum fuɗɗi bonnude hakkude musidɓe meɗen nanen fota ko nelaaɗo sallah sallam maaki fi jokkuɓe ɗum noon men kadi nelaaɗo sallah sallam ɓe maaki e hadis mo Abu Dawuda filli ka deftere makko hadis on hino selli ɓe maaki al asabiyya laysa minna man da'a ila al asabiyya wa laysa minna man qatala ala asabiyya wa laysa minna man mata ala asabiyya man mata ala al asabiyya mata miitatan jahiliyya istami'u ayyuha al ikhwa nelaaɗo ɓe maaki kala nodduɗo e leƴƴi o jeeyaka e nelaaɗo ɓe jeyda few kala mayɗo e hoore leñi yo anndo maayi mayde majjanko kala tigi tigi haɓuɗo yimɓe fii leñi o jeeyaka e nelaaɗo sallah sallam few o jeeyaka e nelaaɗo donc frontiére ji ɗi ɗi waawi wonde donc inne ɗo ko keerol labe pita ma muskila kono ɗum maawi woni ko lancata hakkunde men wallahi si tawi association ji men ɗin ɗo ko lanca hakkunde men ma ko gerdiren ma ko wiire ɓeeɗo no teddina ɓeeɗo teddinaka wa rabbil kaaba allahu yuhasibuna allah hasbay mi wolirande yewtere ɗo tuggugol hay e gooto
وما قصدت إلا إبلاغا من الله وما توفيقي إلا بالله. donc haray wattane yila ko mi yewtirta ɗum ɗo ko fii wallahi mo kala e men yo wattu yila aftra wonki min ko anditen ko Allah waɗi en pecco kono al ukhuwa al islamiyya weldigal l'islam ngal ngal no hecci ɗin fii wallahi ngal hecci ɗin fii no wiirɗen ɗaniji goɗɗo heeɓi fatunde o yi en enen ɗo haray himo welti tawi yeggitu wono geeƴe ɓuymiɗo reen ɗo min neɓan komi andi woɓe ɓen ko honto jeeya kono enen ɗo ko enen ɗo woni immode jooɗode ko enen ɗo woni piiji ɗin fof miɗo andita ɗo yaafo ɗon komi siforta ɗum ko fii en fof en ɓeydo wattangal hakke premier boobo min momi ada heɓanede on berdike ɗo musidɓe am ɓe timbi ɓe nder suudu ndu ɓe convocan ɓe inni bo haray ko min faala fii boobo ma ko ya wattu e sooke amen si ɓe nder ga ɓe acci hakke kono feƴƴir noon neɗɗo moon sifaade boobon mi watta e sooke amen yandi min ne accon hakke Ahmad Ba wonaali hay hunde sina pay kummo kono mi feƴƴi ɓannegol e nder suudu wi'e déjà wano hay woɓɓe goo propose nooɓe ɗum ɓen no wona en no hara men yidaade ko siɓɓe an noon bon min mi ko duɗal ngal kamen jangata men janna men fotta men sonka men werdita ɗon men janga Qur'ana e sunna ko ɓen wolta fi ɗum ɗon fotta alhamdulillah duɗal ngal addi calɗi mum ɗi yewti fi denna bon o waɗa o woni excellent donc haray buy e meɗen ɗo seeɓi hannde haajuji ma moƴƴereji ma piiji fof ko duɗal ngal woni e yewtude ko ɗum nde wiyete ko wal islamia ka nder duɗal ton laɓe no ton mamum no ton pita no ton dalaban ton wa gayri dalik arabu no nder ton kono waɗi gonɓe atum groupe o yimɓe nayi ayi ɗo joni yimɓe ɗo petne mbiye femboye boobo ɓe darɓe ɓe no bon fembirama haray imminaylan ɗon ɗiɗo ko inne boobo bon immine gila to kadi ɓeyna bon ko belɗi ga femba ya ahi Allah aska boobo wudda a wata defde yimɓe ñaama ayna ɗo fo an islami par ce que hino wadde naam en innitata kono min mbiɗa andi ɗo ka waɗi ko honno mi andiri ɗum par ce que ko ɓadiɗo men mi yewtide e bappa makko ɓeyni min mi wertanike Moussa Diaga denna bo on ko toon waɗira moƴ mi wertani min naam min mi andi ko jeelo waɗa ga denna bo 4 personnes yahay golle marata fembane ɗon bobon joni guinatoɓe kippude toon ko lutti men téléphone min anda dammo he non ha son téléphone ala ɓe o kippi ɗumanne ɗon to nan ɗumanni men kat ɗon to naam donc أيها الإخوة المؤمنون أنا لا أريد في هذا المكان أن أتجاوز الحد في حق أحد منا ولكن هذه نصيحة أقدمها لنفسي ثم إليكم والله mi yewtirtaɗo fi wirtugol hunɗo goto ma defasugol goto kono wa rabbil kaaba koko mi yiɗani kon hoore am mi yiɗani on wa ushhidullah anni uhibbukum jami'an fillah Allah no seedi